Prynawn da, a chroeso i digwyddiad byw mathemateg safon uwch heddiw ar ddydd Mercher, trydydd o Fawrth. Hoffwn ni croesawu Mr Price nawr, Dr Price, sori, a fydd yn cyflwyno eich gwaith prynhawn yma. Gwych prynawn da i chi gyd, ac beth ni'n mynd i fod yn edrych arno fe yn y cyfnod nesaf o ryw 40 munud yw i atgoffa sut ni'n defnyddio'r ehangiad bainomiaidd, a wneud hynny yng nghyd-destun blwyddyn 3 Felly, cyn bod ni'n mynd ymlaen ar y pwnc heddi, gadewch i fi atgoffa chi o beth sydd i ddod dros yr wythnosau nesaf. Mae sesiwn 1 gyda ni heddi. Sesiwn 2, dyn ni'n mynd i fod yn edrych ar ffwythiannau, ac edrych ar path ac amrediad yn benna gan gynnwys ffwythiannau cyfansawdd. Yr wythnos ganlynol wedyn chydig o galcilws, atgyfnerthu technegau differi ac integri, cyn gorffen nôl gyda ffwythiannau yn sesiwn rhif 4, lle dyn ni'n mynd i fod yn edrych ar mynegu ffwythiant yn hermau ffracsiynau rhannol. Felly, cyn bod ni'n cychwyn ar y gwaith heddi, mae cwestiwn cyflym i chi. A dwi eisiau chi i gyfrifo beth yw 48 adio 27. A dwi'n rhoi rhyw 10 eiliad bach i chi wneud hynny. Llwch chi wneud hwnna yn eich pen chi? Esbonio pam yn y funed. Wel, dwi'n siŵr cwestiwn fyddwch chi'n wneud yn yr ysgol gynradd, 48 adio 27 yw 75. Felly, pam mod i wedi dechrau gyda cwestiwn bach fel yna? Wel, mae sawl ffordd yn ni'n gallu wneud hyn. Efallai, yn eich pen chi, bod chi wedi mynd 8 adio 7 i ddechrau, ac yna adio 40 a 20. Efallai, fyddwch chi wedi mynd 48, adio 7, adio 20. Unwaith eto'r 75 i ni, neu efallai fel arall o gwmpas. Felly 27, adio 8, ac yna 40. Efallai fydde rhain o'ch chi hyd yn oed wedi'n sylweddoli, wel, os adio ni 2 i'r 48, mae hwnna'n ei 50, ac yna adio 25 bach arall. Neu falle bod rhain o'ch chi hyd yn oed jyst i defnyddio cyfrifiannell. Felly, y rheswm wedi rhoi hwnna fyna yw i amlygu bod yna nifer o ffyrdd gwahanol i ddatrys problemau. Felly'r ffordd dwi'n mynd i fod yn edrych ar stwff heddi, falle bod chi wedi cael eich dysgu mewn ffordd bach wahanol, neu falle bod gennych chi ddull bach unigryw eich hunan. Be sy'n bwysig cymryd o hwn yw beth sy'n gweithio i chi. Falle welwch chi beth dwi'n gwneud heddi yn meddwl, dwi'n hoffi hwnna. Falle fyddwch chi, fel dwi'n gwneud be bynnag. Neu falle fyddwch chi, fi'n myligo hwnna o gwbl. A mae hwnna ddigon teg. Felly mae'n bwysig bod ni'n agored ar gyfer dulliau gwahanol, ac dyna beth ni'n mynd i fod yn gwneud heddi, yw edrych ar dulliau pan dyn ni'n defnyddio'r ehangiad bainomiaidd. Felly gychwyn gyda ni edrych nôl ar waith blwyddyn 12. Yn fan hyn, mae gennym ni gwestiwn. Newn ni'n edrych yn hir ar hwn. Defnyddiwch y theorem bainomial i ehangu 1 plus 3x i'r pŵer 4, gan symleiddio pob term yn yr ehangiad. Felly, gadewch ni atgoffa'n hunain beth mae hwn actually'n golygu. Beth mae hwn yn golygu go iawn i ryw raddau. Felly, gan bod i'r pŵer 4, be dyn ni'n gallu wneud yw lluosi beth sy'n y cronbach gyda'i hunan 4 gwaith. Stoli wedi rhoi adio hwnna, do fe? Lluosi hwnna. Adio 3x. Felly lluosi'r hynna gyda'i gilydd. Ond mae hwn yn cymryd amser. Felly dyna pam bod ni'n defnyddio, pan o'n i'n blwyddyn 12, y theorem bainomial mwyn medru
nodi ehangiad. Ac os ydych chi yn sylweddoli mod i yn ei camgymeriad, plis rhowch wybod yn yr negeseuon neu os gennych chi unrhyw gwestiwn. Dwi'n gwybod dim byd yn wath na gweld rhywun yn ei camgymeriad o'r llinell gyntaf, a wedyn cario syth mlaen trwyddo'ch ochr chi, nag fel fi fel athro chwaith. Felly, os ydych chi'n pigo un, gadewch i mi wybod. Felly, i ddatrys hwn, mae yna sawl ffordd. Falle, fyddwch chi wedi ysgrifennu fe allan fel hyn. Ac dyma'r ffordd dda ni wedi wneud. Mae gennym ni 1 adio 3x yr pŵer 4, a dwi'n di ddynodi yr 1 fel yr a, a'r 3x fel b. Ac yna dyn ni'n gallu ehangu fe gan ddefnyddio'r ehangu'r binomiaeth. Mae gennym ni'r cyfernod yn fan hyn. Lle rhyw rif. Yw hwnna. Wedyn ni a i'r pŵer 4, b i'r pŵer 0. A i'r pŵer 3, b i'r pŵer 1 ac yn y blaen. Dwi'n siŵr bod chi'n gyfarwydd â hwn. Yn bersonol, dwi'n licio sgwennu fe gyd allan, ond eto, fel newch chi sylweddoli, mae lot o'r termau lle ddweud diflannu ni'n hafal i 1, felly ddim o reidrwydd bod rhaid i ysgrifennu nhw lawr. Be dyn ni'n gweld am bob a, dwi'n ysgrifennu 1, am bob b, dwi'n ysgrifennu 3x. Ac bod yn ofalus ar y pwerau. Sylweddoli'r pwerau'r a yn mynd i lawr, a'r b yn mynd i fyny. Felly gyfrifo beth sy'n mewn melyn, mae'n y sawl ffordd gyda ni. Un modd yw gan ddefnyddio'r triongl Pascal. Ac beth ni'n sylweddoli, dyn ni eisiau, mae 4 gyda ni ar y top yn fyna, dyna'r pŵer. Felly, ddim yn cymryd cyntaf, 1, 2, 3, 4. A dyma'r cyfernodau yn y fan hyn. Ffordd arall gan i bigo 4c2 yw defnyddio cyfrifiannell. Fel yna, dyna'r 6. Ond ffordd dwi'n dueddol o wneud yw gan ddefnyddio'r table mode mewn cyfrifiannell. Neu ddangos hwnna i chi'n gyflym nawr. Table mode, opsiwn rhif 9, f of x gyda ni fan hyn, a dwi'n di ysgrifennu 4, c, a beth ych chi'n sylweddoli, mae rhif ar y gwaelod yn newid. Maen nhw'n cynyddu bob yn 1. Felly, gan mae dyna beth sy'n newid, dwi'n mynd i ysgrifennu x. G of x, dwi'n mynd i ymwybyddu. Table range. Dwi'n siŵr bydd eich athro chi wedi dangos i chi sut mae table mode yn gweithio. Mae'n beth handi ofnadw mewn nifer o agweddau fathemateg, hyn o'n jyst i wirio atebion. Felly yn dechrau o 0, gorffen ar 4, step, mynd lan bob yn 1. A dyna ni. Dyna'r cyfernodau yn fyna, gyda chwynnu hwnna chydig yn fwy. 1, 4, 6, 4 ac 1. Felly, nifer o ffyrdd gwahanol i chi fod yn ymwybodol ohonyn nhw. Ac yna, maen nhw'n symleiddio i roi beth sydd gynnau ar y linell ar y gwaelod. Na'n treulio amser yn gwneud hynny, allech chi fynd trwyddo fe yn eich amser eich hunan petech chi eisiau gwirio. Ar cyn bod ni'n mynd ymlaen yn bellach, gadewch ni edrych be maen nhw'n darparu yn llyfryn fformiwlau ni. Felly dyma'r adran sydd ar cyfres ffainomiol. Be fydden ni wedi defnyddio yn yr enghraifft flaenorol. Fydde hwn yn fan hyn, a gyda ni a b, mynd nôl, 1 yn a, 3x yn b. 4 yw'r n, ac yn allu ddefnyddio hwnna petai ni eisiau. Ond yn bersonol, safety blanket ddyle'r llyfryn fformulau i fod. Dych chi'n eisiau gwastraffu amser yn mynd nôl ymlaen yn chwilio beth un nhw? Yndi, mae'n bwysig gwybod beth sy'n yna, a gwybod sy'n defnyddio nhw, ond mae'n well bod nhw i fyny yn y co. Mae gynnon ni cyfernodau fan hyn, maen nhw wedi cael eu ysgrifennu mewn ffurf chydig yn wahanol. Dwi'n licio'r NCR yn lle. A dyn ni hefyd yn gallu gweld bod nhw'n gallu cael eu ysgrifennu gan ddefnyddio factorials. Dyna'r botwm exclamation mark. A mae yna un hafaliad fach ar y gwaelod. Falle bod chi wedi wneud hwnna llynedd, ond dyna beth ni'n mynd i fod yn defnyddio gan fwyaf heddi.
Felly, am nawr, dyn ni'n mynd i edrych ar enghraifft lle mae gennym ni 1 adio x i'r pŵer n. A fel ydych chi'n gweld, dyna'r un sydd ar y gwaelod yn y llyfryn fformiwlau. Ac am nawr, dyn ni'n mynd i edrych ar n yn gyfanrif positif. Rhif cyfan sy'n positif mewn geiriau eraill, 4, 2, 7 ac yn y blaen. Ac be fyddwch chi'n sylweddoli os ydych chi'n dilyn y camau yn ofalus yn fan hyn, a ddim trwyddyn nhw mewn manylder. Mae'r 1 yn cyfateb i'r A, a'r X yn cyfateb i'r B. A beth sydd wedi digwydd, mae'r rhain wedi cael eu hamnewid i fewn. Ond, be nwch chi sylweddoli yw bod y pŵer i'r pŵer n ddim rhif yw e. Ac does na'n sôn am yr nc0 yn y rhes yn fan hyn, nac chwaith am yr nc1, nc2 ac yn y blaen. Yn hytrach, maen nhw'n cael eu hysgrifennu fel hyn. Rhaid matio'n fyna. Nawr, pam bod ni'n gallu ysgrifennu hynny? Dyna dyn ni'n mynd i edrych arno fe nesaf. A dyn ni mond yn mynd i edrych ar y rhai cyntaf. Beth sydd wedi digwydd i'r nc0 yna? A fel dwi wedi nodi fan hyn, mae'n rhaid i ni gofio bod yr NCR yn hafal i'r mynegiad fan hyn sy'n cynnwys y ffactorial. A dyna beth sydd gynnau. nc0. Yn yr hafaliad mae gynnau yn y llyfryn fformiwlau, mae gyda'r lythyren yr. Yn y cyntaf, mae gyda fi 0 yn lle fe. Felly dwi'n amnewid i fewn, atgoffa'n hunan mae ffactorial yn golygu, os gyda ni 5 ffactorial, mae'n golygu 5, lleosi 4, lleosi 3, lleosi 2, lleosi 1. N ffactorial yn golygu, gael highlighter yn fan hyn, n lleosi n tynnu 1, lleosi n tynnu 2, lleosi n tynnu 3, yr holl ffordd i lawr at 1. Ac i hynny ar y top, gyda'r n ffactorial yn fyna, ac ar y gwaelod. A mae 0 ffactorial, lle chi ddefnyddio cyfrifiannell, un o'r ffeithiau bach na sy'n eisiau cofio, yn hafal i 1. Ac fyddwch chi'n sylweddoli, mae'r lot o'r termau yn mynd i, ddim y gair nisa, ond canslo, sy'n gadael 1 rhannu gyda 1. A dyna lle mae'r 1 ar y cychwyn wedi dod ohono fe. Yr un modd, ydyn ni'n gallu gwneud yr un peth gyda'r nc1. Felly, y tro hwn, n ffactorial ar y top, yna mae gyda fi n tynnu 1, sef n tynnu 1, mae hwnna'n ffactorial de, n tynnu 1, lleosi n tynnu 2, lleosi n tynnu 3, yr holl ffordd lawr, lleosi gyda 2, lleosi gyda 1. Dyna sydd yna. Ac 1 ffactorial, just yn 1. Ac unwaith eto, dyn ni'n sylweddoli bod yna bethau yn symleiddio. Sy'n gadael ni ar ôl gyda Ken. A dyna lle mae'r n wedi dod o'r fan hyn. Dyna lle mae'r pink yn cyfateb. Ac yr un modd ydyn ni'n gallu gwneud union yr un camau ar gyfer nc2. Felly, n ffactorial ar y top, n tynnu 2 ffactorial, 2 ffactorial. A mi sylweddoli bod tipyn o'r rhain gyda'r lliosi nôl mewn fyna yn symleiddio. Felly mae gyda fi n lliosi gydag n tynnu 1 ar y top a 2 ar y gwaelod. Felly dyna lle mae hynny wedi dod ohono nhw. Mae'n bwysig bod ni'n ymwybodol o hynny. Felly, os yw n yn gyfanrif positif, fel mae'r llyfryn fformiwlau yn ei ddweud hefyd, mae fe'n symleiddio i 1 adio nx, adio n lliosi n tynnu 1 drost 1 lliosi 2, x wedi sgwario ac yn y blaen.
Ac ar hyn o bryd, mae'n mynd yr holl ffordd I fyny at exir n. Ond beth os nad yw n yn gyfanrif positif? Felly, beth os nag yw e'n rif cyfan positif? Wel, fel o'n i'n neud ar yr enghraifft ar y cychwyn. Fyddwn ni methu lluosi hwn allan n o weithiau. Na chwaith fyddwn ni methu defnyddio'r botwm NCR ar gyfrifiannell, gadewch I fi ddangos hynny. Felly gadewch I fi roed n yn 2.5 er enghraifft. Ac yn I ddewis 1. Math error. Dyna pryd mae rhaid I ni wneud defnydd o'r NCR yn hafal i'r hyn sydd yn hermau ffactorialau. Ac beth sydd gynnon ni fan hyn yw unwaith eto yr un peth ag o'r blaen, ond fyddwch chi sylweddoli mae'r gyfres yn stopi, yn stopo fan hyn. Mae dy fi dots. A dyna beth sy'n y llyfrau'n fformiwlau. Mae'r dotiau yn dangos mae cyfres anfeidredd yw hwn, mae'n mynd I fynd mlaen am byth. Ac beth sy'n bwysig I gofio bod yr gyfres dim ond yn synhwyrol, dim ond yn neud sens os yw'r termau yn mynd yn llai wrth fynd yn ei blaen. Mae hwnna'n bwysig I gofio pan nad yw n yn gyfanrif positif. Ac mae hynny mond yn digwydd pan mae'r x sydd gynnau fan hyn neu unrhyw beth sydd o flaen yr x hefyd, neu'r enghraifft nawr, bod mod hwnna, modulus neu maint hwnna, yn llai nag 1. Er enghraifft, falle fydd gynnau, gewn ni roed, gen I hawdd yn n am nawr, wel fydde hwnna mond yn gwneud synwyr petai y 2x, maint y 2x yn llai nag 1. Wps, dim hawdd y 2. Ond mae'n bwysig cofio bod hwn ond yn wir pan mae gynnon ni'r 1 yn y fan hyn. Falle bod chi wedi dysgu fe heb yr 1 yn fyna fod llythyren cyffredinol A. Fel sydd gynnau yn fan hyn. A ddim trwy hwn, ond mae fe yna I chi gael golwg arno fe nes ymlaen petai chi eisiau. Fel ych chi sylweddoli, yn fan hyn mae gyda fi A, B, X. A adio B, X, fel ni ddweud. Yr un yw e, yr un fydd yr ateb yn y diwedd. Jyst ffordd bach wahanol o wneud e. Fel o'n i'n sôn am ar y cychwyn gyda'r, dwi'n cofio rhifau nawr, 47 ydy 27 oedd e. Nifer o ffyrdd gwahanol. Wel, mae hwn yn ffordd wahanol o'i gwneud ti. Felly, be nawn ni nawr yw edrych ar chydig o enghreifftiau, felly digon o'r theori. Ac dyn ni'n mynd I ddefnyddio yr hafaliad sydd gynnau fan hyn, ag sydd ar y top fan yma, I edrych ar a datrys chydig o gwestiynau. Gadewch ni edrych ar yr enghraifft yn fan hyn. Ehangwch 1 adio 6x i'r pŵer 1 dros 3, neu nodyn. Dyw'r 1 dros 3 yn fyna ddim yn gyfanrif. Mae positif yn di, ond dwi ddim yn rif cyfan. Mewn pwerau esgynol o x hyd at ac yn cynnwys y term x wedi sgwario. Nodwch ar gyfer pa mrediad o werthoedd x mae eich ehangiad yn ddilys. Felly, cwestiwn fel hyn, mae rhaid ni ehangu fe. Defnyddio'r ehangiad binomiaidd. Ac be dyn ni'n mynd I wneud? Dyn ni'n mynd I ddefnyddio'r hyn oedd yn y llyfrau'n fformiwlau i'n helpu ni. Dyna beth sydd gynnau ar y top yn y fan yna. Felly, gadewch ni gychwyn. Gan ni ysgrifennu hwn I lawr I ddechrau. 1 adio 6x. I'r pŵer 1 dros 3. A gadewch ni I fatio stwff I fyny fel bod ni'n gwybod lle mae popeth wedi dod ohono fe. Wel, 1 dros 3 yw'n n ys ni. Ac yn y blaen.
Gan ni aros i hwn i ail ddeffro. Dyna ni. Beth sy'n cyfateb ar x yn y fan hwn yw'r 6x. Felly bob tro ni'n gweld x yn yr hafaliad cyffredinol ar y top, dyn ni'n rhoi 6x i fewn. Felly, banta ni, 1 yw 1, adio, yn lle'r n, dwi'n rhoi'r 1 dros 3. Mae hwnna'n lluosi gyda'r x, ond y tro hwn mae gyda fi 6x. Lluosi a 6x. Adio, lle'r n, dwi'n dod yr 1 dros 3. N tynnu 1, wel mae hwnna yn rhoi negatif 2 dros 3 i ni. Os yna chi'n siŵr, ac yn gallu gweld lle mae hwnna'n dod ohono fe, gawn ni fynd, dyna 1 dros 3 ni, tynnu 1, negatif 2 dros 3. Felly byddwch yn ofalus pan maen nhw'n dod i goroesi rhwng yr 0 a'r llinell 3. Bwysig bod ni'n wyliadwrus yn dyna. Ac dyn ni'n mynd i rannu hwnna gydag 1 lluosi a 2. X de. Dwi'n di roi 6x fewn y lle i'r pŵer 2. Dot. Ac dwi'n di stopo fyna am y rheswm bod fi eisiau'r termau i fyny i x wedi sgwario. Allen ni gario ymlaen, ond sy'n bwrpas, fydden ni jyst yn goffo croeso nhw mas yn diwedd. Felly, dyna lle dwi'n mynd i gwpla. Felly gyda chwys ymwleiddio hwn. 1, adio, 1 dros 3, lluosi gyda 6 yn 2. Yr x gyda ni ar ôl. Adio. Wel, os dwi'n symleiddio beth sydd gyda i yn fan hyn, llwch chi'n allu wneud yn eich pen chi, nid y cam wrth gam, neu gan ddefnyddio cyfrifiannol. Dim byd yn bod â hynny. Ac be dwi'n licio wneud a deud yn aml, rhowch yn fewn yn union beth ydych chi'n gweld. Felly 1 dros 3. Cael cromfach, lluosi gyda negatif 2 dros 3, cael cromfach. A dwi'n cael ateb o negatif 1 dros 9, felly dwi'n cael gwared yr arwydd positif. Negatif 1 dros 9. 6x wedi sgwario, 36x sgwar. Felly mae hwnna'n symleiddio iddo fe yn diwedd. 1 adio 2x tynnu 4x sgwar. A mae'r gyfres yn mynd i fyny, ond dyw'r cwestiwn ddim yn gofyn am hynny, felly sy'n bwrpas cario ymlaen yn nawr. Ond dyn ni'n cweit wedi gorffen y cwestiwn, oherwydd mae'n gofyn ar gyfer pa amrediad o werthoedd x mae'r ehangiad yn ddilys. Gadewch ni wneud hynny. Mae criw bach yn y llyfryn fformiwlau. Mod x yn llai nag 1. Wel, bob tro ni'n gweld x yn rhoi 6x fewn. A dyna beth ni am wneud. Felly, mae fe ond yn ddilys pan mod 6x yn llai nag 1. Fe allwn ni wedyn fynd ymlaen, gwahanu rheina. Yn ddarfrydol, fydden ni'n sgrifennu rhein at i lawr, ond dim lle gyda fi am fan hyn, dwi'n eisiau dechrau sleid newydd ar gyfer rhan mor fach. Felly, fydd gyda i 6 mod x yn llai nag 1. Felly, mod x yn llai nag 1 dros 6. Felly, mae hwnna'n golygu bod x, be mae hwnna'n golygu go iawn, bod x yn gorfod bod rhwng negatif 1 dros 6 ac 1 dros 6. Dyna mae fy'n olygu. Maen nhw'n defnyddio lot o dechnegau fel hyn mewn ymchwil i fod yn onest, dim jyst mewn mathemateg, mewn peirianneg ac falle hefyd er mwyn gwneud gwaith cyfrifon haws, oherwydd gan bod y termau'n mynd yn llai a llai, tra bod ni'n mynd yn y blaenau, lle jyst anghofio nhw. Neu bywyd yn haws cael bras ateb yn ytrach na'r ateb cywir. Symud ymlaen nawr i'r cwestiwn yn fan hyn. Ehangwch 4 tynnu x dros 1 adio 2. Dros ailisradd 1 adio 2x. Mae pwerau ysgynnol o x hyd at ac yn cynnwys y term x wedi ciwbio.
Nodwch ar gyfer pa ymrediad o werthoedd x mae eich ymrediad yn ddilys. Unwaith eto, ehangiad. Ehangiad binomiaeth eto. Ond, dyn nhw'n gweld unrhyw bwerau. Neu ddim ar hyn o bryd, be bynnag. Felly, os dyn ni'n gweld cwestiwn o'r ffurf hyn, os dyn ni eisiau iwsio ehangiad binomiaeth, mae rhaid ni gael y pŵer bach ar y top, yr n yna. Felly, dwi'n di ailsgrifennu hwn. A dwi'n di ailsgrifennu'r gwylod fel 1 adio 2x i'r pŵer negatif hanner. Pŵer negatif hanner yn cyfateb i'r hanner i'r ailistradd, y negatif gan fod ar y gwylod. A nawr mae'n edrych mewn fformat bach, dwi'n meddwl rhy ffôl. Ehangiad binomiaeth. Dyna'r ffordd yn ei mynd lawr. Felly, be fyddwn ni'n gwneud yn hytrach na cadw'r cwbl lot fewn mewn un go. Gawn ni ganolbwyntio ar hyn sy'n mewn melyn. Dyna dwi am wneud. Felly, 1 adio 2x i'r pŵer negatif hanner yn hafod i gawn ni fatio stwff i fyny fel bod ni'n gwybod lle mae popeth wedi dod ohonyn nhw. Felly, gyda chwydawys lliw bach arall, gyda dewis pink, yn lle'r x, mae gyda fi'r 2x, yn lle'r n, mae gyda fi'r negatif hanner. Felly, bant ni, 1 adio n lleos i x, felly'r negatif hanner yw'r n gyda ni, ac yn lle'r x, mae gyda fi 2x. Adio. N tynnu 1, felly negatif hanner. Lleosi gyda negatif 3 dros 2, eto bod chydig o ofal fyna falle. Dros 1, lleosi gyda 2. 2x i'r pŵer 2. Dyna sy'n dod yn lle'r x na fan hyn. Sylweddoli bod yn sgrin newydd rewi. Felly gen i aros eiliad i weld os ddeith hwn nôl ati feddwl. Dwi yn diflannu nid o ddewis yw e. Rhaid fi'n ddeirio, mae'n edrych o fod y sgrin wedi rhewi yn llwyr gynnau yn fan hyn. Gewn ni aros chydig bach i weld beth sy'n digwydd. Mae rhyw fwyd ar y sgrin pe bynnag. Prynawn da pawb. Yn ymffodus, i ni wedi cael problem technegol gyda cyfrifiadur Dr Price. Felly bydd rhaid i ni gorffen a ohirio'r sesiwn yma prynhawn yma. Bydd yr adnoddau, PowerPoint a'r recordiad yma ar gael yn cael i'w llwytho mewn i'r Google Site, i'r wefan wnaethoch chi defnyddio i cael mynediad i'r sesiwn. Felly ymddiheuriadau am y broblem, am yr broblem technegol yma, a gobeithio fyddwch chi'n ymuno wythnos nesaf, lle bydd Dr Price yn gwneud sesiwn arall ar gyfer disgyblion sydd yn astudio mathemateg ar gyfer safon uwch.